Kuv yuav los hais ib zaj dab neeg rau saum huab saum cua no ua kev lom zem rau sawv daws mloog na. Zaj dab neeg no mas yeej muaj tiag tiag, tab sis mas kuv yuav tsis muab nws lub npe coj los hais, tsam ib tsam ho siab nws tus tswv ntawd thiab. Ces kuv muab ua paj lug lus paj paws hais tham ua kev lom zem xwb na. Zaj dab neeg no muaj lub npe hais tias hluas nkauj txhob dag hluas nraug tsam npam no na. Ces puag thaum ub muaj ib tug hluas nkauj lub npe hu ua Poj W no na. Ces tus Poj W no no mas nws tham hluas nraug coob coob leej ntau tus no, tab sis mas nws muaj ob tug mas nws thiaj tham yuav xwb no na, thiaj nyiam thiab thiaj xav tias tham yuav no. Ces thawj tug ces txawm hu ua Choj, ho tus tom qab ces hu ua Hawj no. Ces tus Choj no no mas nws xub tham ces nws nyiam nyiam, ces Choj los Choj yeej nyiam Poj W, ho Poj W los yeej nyiam nyiam Choj thiab. Tab sis mas Poj W mas nyiam tsis tshua tas siab pes tsawg no na. Ces Choj hais tias, Ab, wb sib tham ntev lawm ces wb sib yuav yom no. Ces Poj W tias, Ob, kuv li kuv tsis tau yuav, koj pom tus twg zoo los koj yeej meem yuav, ho kuv li tej zaum kuv tsis tau xav yuav txiv no. Ces txawm hais li no rau Choj no, ces Choj txawm xav tias ntshe dag xwb no cas, nyob nyob cas tau ob hnub tom qab cas Poj W cia khiav mus yuav Hawj lawm no. Ces Choj chim chim tu tu siab, Choj paub tias, Ob, Poj W no dag xwb lauj, hnub no nws pes yuav txiv ces nws dag kuv xwb ces yus tus hlub muab yus tso pov tseg lawm ces pais noj tshuaj tuag lauj, txo yus txoj sia lauj, tsis xav ua neeg nyob ces tuag lauj no na. Ces Choj thiaj pais rau pem roob, ces Choj thiaj li pais txog pem ces muaj ib tsob tshuaj noj tuag tawg tawg paj nyob rau pem ces Choj thiaj pais de ob daim nplooj coj los noj tag. Ces Choj xav tias, Noj ob daim no xwb ces tej zaum yuav tuag lauj no na. Ces Choj thiaj khiav los pw na, Choj thiaj khiav los pw, pw cauv tab tom qi muag xwb ces muaj ob tug poj ntxoog nqa ob rab dauj tuav ncuav loj los txog. Ces niag poj ntxoog no mas qhov ncauj ib yam no liab ploog ho ob niag tes taw nka nkib ho plaub hau ntev ntev cuag no. Ces zaum no ces cia li los muab Choj ntaus lauj, muab Choj ntaus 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 hauv siab ces Choj ntuav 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 ntshav ces Choj qw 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 ces cov laus hnov ces cov laus mam li los pab Choj, ces ib yam no muab Choj cawm ciaj rov qab los txog. Ces Choj tias, Ob, hluas nkauj dab tsi cov tom ntawd cas siab phem ua luaj, tseem dag yus thiab, ua rau yus hlwb puas tas li, xav tsawg zaj los xav tias tuag xwb, tab sis zaum no ho tsis tuag ces tsov tom hluas nkauj dab tsi cas siab phem ua luaj, muaj ib hnub twg mas yuav npam nws xwb lawm mas tsov tom ntawd na. Ces Choj txawm cem cem li no, cem cem foom foom li no rau nws niag hluas nkauj uas Poj W no. Ces Poj W khiav pes yuav Hawj tau thaj tsam li ib lub xyoos ntau ntawd lawm. Ces Poj W twb muaj ib nyuag plab me nyuam no na, Poj W muaj ib niag plab me nyuam ces yog lub caij uas xya hli uas dob dob nplej ntawd es los los nag ntawd thiab no. Ces Poj W thiab Hawj nkawd thiaj li mus ua teb rau tom teb ces muaj ib hnub ces Poj W txawm hais rau Hawj tias, Ab, niag no twb tav su ces koj mus rau nram qab teb koj mus xawb zaub npua mus xawb nra tso es kuv dob nroj nplej ib pliag tso kuv mam los tso koj ua ntej mus xawb nra no. Ces Hawj txawm pais rau nram qab teb es kawm pais yos nra lawm os. Ces Poj W mas muaj ib niag plab me nyuam ces nws txawm dob dob nroj nplej ib nyuag pliag ces nws txawm los yuav los pais tsev no na. Ces nws los txog tom plawv teb tom no ces Poj W cia li los dawm ib nyuag txog hmab ces qaug tib teeg pais tib ntsawj rau saum lub pob ntoo. Lub pob ntoo mas cauv luaj nkaus li ntiv taws xoo es lawv thaum ntawd mas lawv luaj teb ces lawv muab txiav ces lub pob ntoo ntse ntse no. Ces lub pob ntoo cia li nkag nplho mus rau hauv uas Poj W qhov niag chaw mos lauj, ces pais chob kiag rau pem cov niag hnyuv pem. Ces Poj W qw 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 hu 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 ces Hawj mam li los txog ces Hawj tias, Ua li cas, koj niam yog ua li cas no? Ces Poj W tias, Ua, koj txiv, kuv los txog no ces kuv dawm ib txog hmab no ces kuv cia li ntog rau no xwb tiag, tab sis mas zoo li dab tsi chob kuv pob tw lawm, koj saib seb yog ua li cas no. Ces Hawj thiaj li muab daim tiab ib nyuag yaws no cas ho pob ntoo ces txawm pem los tsis chob nrad los tsis chob ho txawm chob kiag Poj W qhov niag chaw mos, chob kiag Poj W lub niag plawv nceb qhov niag chaw mos ua pem ntag lauj. Ces ntshav mas si laws npaum nkaus li uas yug me nyuam xwb lauj. Ces Choj tias, Ua, koj niam, es cas yuav mus heev ua luaj li no, es yog ua li cas tiag no? Ces Hawj thiaj muab Poj W tib tsa ces thiaj rho hlo lub niag pob ntoo los. Ces ub lub pob ntoo ces ntev li ib dos ho los ntshav liab ploog xwb lauj, ces lub niag pob ntoo phib tag thiab lauj na. Ces zaum no ces Hawj thiaj li muab poj w ev tom teb los txog tsev, ces los ces ho tsis tias coj mus rau nram tsev tshuaj es kom lawv saib thiab ho, cia li coj los nyob hauv tsev qhwv qhwv tshuaj ntsuab rau ces tom qab zog li uas ib lub hlis ces twb ho zoo lawm thiab no, twb ho zoo tsis tshua hnov mob pes tsawg lawm no ces twb txog caij uas poj w xya tus me nyuam ces twb mob plab ces mam li pais nram rau nram tsev hoo maum ces cov nais maum mam li saib no na. Cov nais maum mam saib, cov nais maum, Ub, ua li cas es koj qhov niag chaw mos es cas ho yuav zoo li no? Zoo no ntshe xya tsis tau me nyuam as, es cas ho muaj ib lub pob ntoo nyob rau hauv thiab, muaj ib nyuag ya pob ntoo nyob hauv no ces, es yog ua li cas no ces poj w tias, Ub, twb yog kuv mus tom teb es kuv qaug es chob xwb. Cov niag nais maum thiaj cev ciaj mus muab tais rub los txog, ces thiaj li, Ub, zoo li no ces ntshe xyov puas yuav xya tau me nyuam lauj no ces cov niag nais maum thiaj li muab uas poj w qhov niag khoom ntawd txiav mus txiav los, ces thiaj xya tau niag me nyuam tawm los txog. Ces zaum no ces los nyob nyob thaj tsam tau li ib lub xyoos tom qab ces Hawj txawm xav xav mus xav los ces Hawj tias, Ub, niag hluas nkauj no es cas ho yuav zoo li no, kuv niag poj niam no es cas ho yuav zoo li no. Ntshe yog thaum ub yog tham hluas nraug coob es phij npam pob es cas yuav pob ntoo yuav tsis chob qhov twg yuav chob kiag qhov niag chaw mos ntawd. Zoo no xu siab ntshe tsis yuav pob no ces Hawj txawm nroo nroo li no. Ces zaum no ces Hawj txawm xav tias, Ub, zoo li no ces qhov niag khoom ntawd piam ces tsis zoo ua niam txiv ces muab nrauj lauj no na. Ces Hawj cia li muab nrauj no na, Hawj thiaj muab nrauj ces poj w chim chim siab ces poj w thiaj li pab hais rau poj w cov phooj cov ywg tias, Ub, cov phooj cov ywg lauj, ua neeg nyob no yuav tsum siab ncaj na, tham tus twg yuav tsum yuav tham tus ntawd xwb, txhob dag coob leej ntau tus. Ntuj yeej tsis xus, ntuj yeej tsis yam no ua kev ncaj kev zoo rau yus na. Yog koj tham ntau tus ces yeej npam tiag tiag. Kuv tham ob tug hluas nraug ua li no mas hnub no kuv muaj kev khaum lauj ces thiaj ua li no rau kuv lauj no ces poj w chim chim ces poj w los tau ua poj nrauj ho poj w qhov niag khoom los piam lawm thiab no ces poj w chim chim ces poj w cia li pais noj tshuaj tuag ces zaj dab neeg no ces los xaus li no. Mas yog ib tsoom hluas nkauj na, leej twg yuav tham hluas nraug los ua tib zoo saib tsis txhob dag, tham tus twg ces yuav tus ntawd xwb, tsis txhob tham coob leej ntau tus tsam ib ntsis phij npam li no na. Sawv daws nyob zoo na.